Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Muhammad Yasser, ANA torfóttu aijja budbar, 2016 Disemboror 28 tarikor hóbor, Arkan Today. Hóboror headline: U Aung Kyi ye misá report gorér BBC midiyar máze. Bormar hókumote húciyar zari goijjé Malaysiar tonzim Mapinore. Japanor press conference. Bormar neviye guli solaiyé Bangladecor zailla ókkolore. National Verification Card, NVC re kobul gorón saá ne nosaá Bormar musolman ókkolor somazor juab. Hóboror detail. Arkanor Mondhúr hálotore saibálla komicon zibá niki Bormar president U Htin Kyaw ye banaiyé, hé komicon híbar torfóttu ziín niki midiyar máze hoór iín beggín Rohingya koumor hélaf. Hé komiconor máze cámil asé dé U Aung Kyi ye BBC midiyar máze hoiyé dé Mondhúr máze military ókkole Rohingyar maiyafuain ókkolore rape goijjé, ar fara ókkol furat diyé dé híinore biccác zai no farer buli hoiyé. Aró híndilla Rohingya maiyafuain ókkolore rape goijjé, fara ókkol furat diyé, manúic ókkol mari félaiyé dé indinor honó sabut nai buli hoiyaré BBC midiyar máze direct misá hotá hoiyé. President U Htin Kyaw komiconor máze cámil asé dé manúic ókkol yar age military hókumotor máze ziín niki Rohingya koumore nosol hótom goríbolla kucíc goijjíl híndilla manúic ókkol. Arkanot asé dé mozlum Rohingya koumore modot goríbolla buliyaré Malaysiar Mapin tonzime 200 ton soillé dabai ar zoruri sis ókkol jaáñsot bóriyaré Januari 10 tarikor máze Arkanot zaibou buli hoiyaré elan goijjé. Hás gorí Mondhú Butidongot asé dé Rohingya ókkolore modot goríbou buli hoi. Hé jaáñsor máze tonzimor manúic, midiyar manúic, ar doktor ókkol, ar kessú siyasotdan manúic ódda, ar jaáñs ola loi miliyaré 200 lóti manúic táibou. Gelde hailla Bormar president housor torfóttu elan goijjé dé Malaysiar Islamic tonzim ókkole dórmore estemal goríyaré Bormar rastrir uore hát dedde hénnanoré elzam lagaiyaré húciyar zari goijjé. Lekin e macor 19 tarikor máze Daw Aung San Suu Kyi ye zibá niki ASEAN or emergency foreign minister or mitin mataiyé. Hé mitin íbar máze Daw Aung San Suu Kyi ye hoiyé dé ASEAN decóttu Arkanolla modot gorá foribóu buliyaré hoiyé. Aró Daw Aung San Suu Kyi ye kobul goijjé dé ASEAN dece ziín niki Arkanor máze modot ókkol defara iín beggín zaibálla ezin dibou buli hoiyaré wada goijjíl. Ki óiye dé bicibbar din Japan Tokyo máze Rohingyar babote eggúa press conference goijjé Human Rights Watch edda Human Rights Now ar Rohingya Association Network in Japan loi miliyaré. Hé conference íbar máze hoiyé dé Bormar máze Rohingya koumor uore ziín niki zulum ókkol soler innín duniyaiye hoi faronor baade yó Daw Aung San Suu Kyi r hókumote duniyaire Rohingya koumor uore honó zulum noór buli hoiyaré barbar hoót asé. Duniyai táijjil dé Borma NLD r hókumot, Daw Aung San Suu Kyi r hókumotor máze democracy óiye dé yíanor máze Bormar hálot kessú bodolibóu buli táijjil. Lekin honókkan no bodole, hás gorí Rohingya koumor uore, Rohingya koumor hálot honókkan bodoli no aiyé, aró Rohingyar uore zeto zeto zulum ókkol bec ór buli hoiyaré hoiyé. Japanor hókumotoré hítara request goijjé dé Arkanor máze Rohingya koumoré nosol hótom gorí féladde híinoré rukíballa buliyaré ze honó torika loiyaré pressure diballa buliyaré dorhas goijjé. Bangladec Teknaf Zinzirar máze masai táikde dé Bangladecitta zalor but ókkanoré Bormar neviye Bangladecor faní banor bútore goliyaré guli solaiyé gelde hailla. Hé budor máze accíl dé héçe bútottu sózon Bangladecittar gaar uore guli foijjé, zentarár nam niki Usman Goni 22 bosór, Rofikul Islam 30 bosór, Nur Ahmod 32 bosór, Nuneya Saifullah 35 bosór, Hamid. Hítararé ehón Bangladecor hospitalor máze elaj gorér. Ar hítararé Bormar neviye kiyólla guli maijjé, ar hítara ki hosúri goijjé dé, ennán aijjó kúlasa gorí hóbor faa no za. Decitta taakid gorá zadde sinno card, NVC, National Verification Card niyalai zadde hénnan bicí asór ór decitta musolman ókkolor nozoriya pec gorá za, zinnor babote Janab Ansariye kúlasa gorí buzáibo. Decítte takid gorá zaibo de, íbar sinno card, Identity Card for National Verification Card, NVC, nelai dedde yíanor babote bicí asór óiye de Bormar decítte Musolman ókkolor mazé nozoriya monti aiyé fán, Musolman somaji tonzim ókkolor zimmadar ókkol, ain kanunor elamdar ókkol edde jozba rakóiya ókkole ítarar nozoriya zahér goijjé. NVC card hoóde yían honó ekkán sabut nái de ítarare decítta óinno takid goríbolla diya za de. Decítta maa baf duizonottí zonom óiye de ítarar loi NVC card loiyóne honó taluk nái. Ar decór amyota mebuntin card dóijje de ítara NVC lon honó zorurot no. Yían Damagadika Alhaj U Win Lwin ye hoiyé de. NVC card ore sinni bor uddúa kobul gorá no zaibo, ehón no, honó woktot uddúa no, ar honó halotot kobul gorá no zaibo. NVC card nelai diya yó no foribó, kobul gorá yó no foribó. Diya foille decítta card nelai diya foribó de, yían óiye de Islam Muzahabi Kaunsilor Morkazi Sekretari Alhaj U Tin Maung Thaing ye íbar nozoriya pec goijjé de. NVC card hoóde yían decítta óinno andacá asé de etolla, Bormar mazé bout bosór fán táki aiyé de ítarare andacá gorá no za de etolla card yían kobul gorá no zaibo. Bormat asé de Musolman ókkolore aró ho bosór andacá gorát tákibo de, ítara añára decítta de yíanot honó andacá gorá no foribó. Ehón ziyán gorér yían forók gorér de mana za. Mopui karowai hoi biddahána zai Musolmanor fuain óile oinno zagattí zai card logo buli hoi gura gura fuaindóre uddúa forók goijjé. Zodi fura Bormat bekkúnore dóla card nelai dile yían ek hotá, dórmore buniyad rakí gorédde yían honó kanunot nái, endilla kanunó nái, duniyair honó decó nái. Dórmo buniyadot card forók gorí dedde muthe Borma asé de buli KAFTG r Gharana Firkar Molana Khalifa U Tin Win Aung e hoiyé. NVC card ore sinni bor kobul gorá no zaibo de inor sabut óiye de ek nombor, dóla card dóijje de ítarare NVC card loi bodoli dibálla agor President U Thein Sein e hukum diyé de. Dui nombor, NLD r foilla irada óiye de 1982 decítta niyom loi takid gorón. Tin nombor, decítta maa bafottí zonom óiye de ítarattí decíttar hók asé buli Daw Aung San Suu Kyi ye nize baze hoiyé. Sair nombor, decítta sinno card, tin hók ala card dóijje de ítarare NVC loi bodoli dibar zorurot nái buli immigration or wozir U Tin Swe ye hoiyé. Fañs nombor, dóla card wapes loiyé de endilla NVC card ó honó woktot loit fare. Wokto furaile arekkán toitta card arek dilla rong loi bodoli dit fare. Bar bar card nelai dede kanun mozin hoó za ziyán kanunor hawala diyé. Só nombor, Bormat táke de Musolman ókkol bicí icca kanun mozin decítta boinna de etolla NVC card dóra no foribó buli adalotor ukil U Khin Maung Soe ye hakikot pec goijjé. NVC r babote hoito saile 1982 decítta niyomor uore amol goron sa, kiyólla buli hoile age dóla card hoi ek matta niyalai diyé. Ei woktot oinno maincé dóla card dóijje de ítarare bidecítta farai goille de buli hoi hingsa goijjé. Ziyánor notijar mazé Bormat asé de bicí Musolman ókkolor uore hamla yó óiye, endilla mamala ókkolore hal gora foijjé de etolla takid gorí baade decíttar hasiyot mozin card don sa de endilla on sa buli Myanmar Muslim Muzahabi Nojuwanor Morkazor soddar Alhaj U Myo Thun ye hoiyé. Ar NVC card hoóde yíanot ar matta bura notija aibó de yíano daházar e card nelai no don sa buli yó hoiyé. NVC card ore kobul no goron sa kiyólla buli hoile honó kanunot nái de etolla, ar 1982 decítta niyomot uddúa nái de etolla. Ziín gorér iín gorá no za de ham gorédde endilla card niyalai dedde yían osolot gollot mana za ar torika yó gollot. Ziín ain kanun loi no mile buli adalotor wokil U Yan Naing e kanunor hawala di hoiyé. NVC card kobul no goijjó, card yíanor honó muddot wozahat goijjé de nái, iín Musolman ókkolore forók goríbolla niyalai dedde card hoi andacá gorá za. NVC card muthe Musolman ókkolore basi niyalai dedde card yíane hoddúr faida dibo de yíanor honó zomanot nái. Musolman óile decítta hasiyot hásil goitté muckilot de ei woktot iín decíttar mazé dórmo forók koum ókkolor mazé forók gorí niyalai dedde nozoriya foida óit fare. Decítta hoóde íba foóilla tokka, dusára tokka hoói forok norakón sá. Decóitta ókkol borabori ówa foribó. Decóitta óile decóitta takid card nelai dedde ere forok gorí nelai dedde yián noón sá buli Uskuilla Foindor lidar Ku Situ Monge hoiyé. Bormar mazé Musolman dái ókkol koum forok óileyo Borma boinné dé yáloti com gom cúk cánti óite bura halotot uddá borabori sát di aiccé dé Musolman dé etolla ar Borma bonibar age agor zabanar loti nizor dec hísafe decóre zotton goijjé dé koum hísafe decór nosoli koum tóri añí baade ítara muthé oinno decóitta ókkol dóijje dé gulabi cardor hókdar dé etolla yián baade honó card kobul gorá nozaibó buli Rohingyar torfótti Uskuilla fua Ku Aung Myo Zaw ye íbar nozoriya pec goijjé. Ar ei woktot NVC cardor mamala tuli Mongdor ektorfa zulum ókkolotti diyan laribálla kucíc goredde yíano zehénot rakón sá buli hoói Ku Aung Myo Zaw ye huñcár gorí diyé. Ehón Arkanot Rohingya ókkolore NVC loibálla hókumote hár torika loi mojbur ókkol gorér. Decóitta card loi ham gorá zade sorkari hamot NVC card táka foribó hoói mojbur gorédde endilla hókumotor node awamor bankotti tolob nelaite NVC card táka foribó hoódde eddur mojbur gorér. Ar card noloile dóri bon gorí eribó hoói domkiyó dedde asé buli Yating Rohingya ye hoiyé. Endilla bolazuri dóra dibálla saádde card yíane Rohingyare hoddúrot foóñsai dibou de yían andaza lagai fare. Aijjar hóbor eddúr, eine hóbor saiyóde nala beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum.